Fui un niño curioso, orgulloso de decirlo. Por más problemas que me traiga esta condición, por más dura que sea la vida de quien presta atención y no deja pasar el tiempo como si uno fuese infinito. Entendí muy pronto las fases del cínico. Mi infancia mantuve a salvo entre golpes y gritos. Creé una coraza, por mucho inquebrantable me liberé de la amenaza de una vida despreciable. Donde crecí tenía pocos amigos, por no tener los gustos predefinidos me interesaba conocer, me aburría lo conocido, tenía ansias por saber algo totalmente prohibido. Tuve una época de familia estereotipo, con tíos, primos y cosas de este tipo, hasta ver que la sangre solo guarda la genética, que nada lleva escrito sobre moral o ética. Veía fallos en el sistema gregario, porque al lobo he de dar parte de mi salario. Emprendía sin saberlo el camino solitario del que ve que el mundo es tan solo un escenario. Aprendiz de todo, maestro de nada, vengo desde el lodo más profundo de esta tierra desangrada. He conocido seres más allá del inframundo que derrumbarían tu razón en un segundo. Veo la maldad en su más pura esencia, cabalgando a sus anchas entre ciencia y creencia. Cuando conozco a alguien siempre me hace dudar si es producto de un estado o de una rockstar. He visto personajes que ni los de Quintero, haciendo de su vida un caramelo en el suelo. He podido caer en todos los clichés sociales de quien se ha criado en barriadas rurales. Vivía con mi hermano en la misma habitación, cuando tuve la mía me hizo ilusión, más sentí melancolía por la separación. La independencia no tiene libro de instrucción, solo había estado ya de antes bastante, pero esta soledad era algo diferente. Vivía en un garaje, aislado de todo, como quien está al fondo de la clase castigado, que en parte lo deseaba, pero dolía verme alejado de los que quería, por seguir mi biología, mi sino y condición, por no dejarme llevar por ninguna tradición. Completamente solo estuve en malos momentos, haciendo de psicólogo y paciente al mismo tiempo, manteniendo viva mi locura en el mundo del cuerdo que te enseña a olvidarte del recuerdo. Sin ser consciente seguí con mi condena, aléjeme de mis raíces y me fui a una tierra extraña, con la compañía de alguien que no me conocía, de quien solo sabía que nada sabía. Experimenté la soledad del extranjero en una ciudad nueva, sin casa ni dinero, empezando desde absolutamente cero, trabajando duro, sin más religión ni credo. Y vi miles de ojos dentro de mis tinieblas, miradas que a todo fallo estaban atentas, en una inerte masa que de ego se alimenta y hace de este arte negocio y fiesta, sabiendo que siempre hay alguien que te amarga la existencia y que cualquier día te pueden... Continúe hacia la autotranscendencia, aunque poder sea dinero y dinero poder. He sobrevivido estando solo tanto tiempo que solo el mismo tiempo me podría vencer, porque yo ya no siento, yo soy sentimiento que solo se esparce en tus oídos por placer. Conozco a cientos de personas en persona, virtualmente solos conocí a muchos más. Me entusiasma conocer cada personalidad que existe en esta solitaria humanidad. He conocido a gente de todas las índoles, de todas las clases culturales y sociales. Tienen en común que ninguno puede evitar estar condenado a la soledad.